usisanda simqaphele after 3 days basisamboni ekuhlaleni usisanda boy sazama ukhangela kuzo zonke indawo ekweni sikhangele ekukho i-funeral yakokwabe bizaba sequzini sachekshana phaa uba akafikanga na kwacaba akafikanga sachekshana ku-boyfriend naye u-boyfriend kwacaba naye uthi une-4 months engasamboni sathi soripota emapoliseni ibindim ke no-ward committee uPamela Natya nomama uhlala ungusisi Nokuthula notata olilungu efemeli sahoywa ke police station ayizele police station kwavulwa i-missing case yomuntu olahlekileyo then ke ngoku into eyenzekileyo ke ngoku kwathiwa sizamncediswana ngenja saphuma ke sahamba sazama ukukhangela ngoba nje sisendleleni egodukayo xa sifika kokwabo safika ke bekhona nabantu abakhulu belali beyohlala kokwabo safika sayichaza inkcazo uba sihambe njani emapoliseni sayenza ke umthandazo emveni koko ke ngosaphinda sathetha egrupini yokuhlala uba sizavuka siyokhangela sithe sisekwezo nzama ke sizayokhangela kwacaba ke ngoku umenziwa le nto uye ke ngoku wathi ebesendleleni oziyela etown watshiswa ngumchamo esendleleni kanti umchamo umtshisele kwecala linesidumbu sikasisanda wabaleka yena waya epolice station xa efika epolice station wafika wachaza uba ufumene umzimba kasisanda xa emapolisa ebuza uba ufumene njani wathi beziyela etown watshiswa ngumchamo so ke ngoku wabeke ngoku ekwazi ke ngoku walithishela kule ndawo inomzimba kasisanda amapolisa sazi kangangoko ke tata ubhuti lo wenze esisehlo uyiparoli ebephume ngeparoli wakhe wabulala before abelungu kwapha kuthi elalini eRoycransdam so that's why sisiza apha ke ngoku sinezikhalo into kwana anganikwa bhela anganikwa nto asimfuni thina ekuhlaleni because kaloku akanalungu uhlala nabantu sisilwanyana phakathi kwethu and ke ngoku loyiko lethu xa enophinda abuyele ekuhlaleni umninzi womntu angambulala amlimazi urhulumente yena sicela into yokubana angamkhuphi tu etrongweni ahlala abolele etrongweni because kwa umama kasisanda boy ungumama odisabled nowangambuyela ngenye imini angambulala kwayena ambulalele endlini kungaziwa kuphele kuthuleke kuthi inyanganye okona kumnandi kukubona amakhosikazi emanyene esithi no bail kwisidlwengu nombulali waseCwenge umbulali obenomsindo namhlanje waphindwa nomsindo nangomso nangalamini waqinisekisa into yoba usana olungenamandla ukuzikhusela uza kulibulala ehlathini alishiye elingekafi aphinde abuye ngomso azoligqibezela ngokulunqumla ngebhozo phakathi esiswini namhlanje siphumile ke singamakhosikazi ANC Women's League kule region yaseRhubusana sizokuthi kwasisidlwengu no bail utheke awubona isininzi samakhosikazi ethetha ngazwinye esithi no bail watsho kuqala naye wathi andiyamkeli andisayifuni bail kodwa silapha namhlanje sizonixelela uba kuthweke apha ngaphakathi nge-14 kaJanuwari uzawubuye evele court sabe singaphezulu koku nge-14 kaJanuwari silapha sisazombonakalisela into yokuba njengoba ebekwazile ukubulala ummelwane ohlulwe ngecingo umntana okhulele phambi kwakhe sikhona ukuze angaphindi abulale mntu ngenxa yokutya kuba ethe andikwazi ukukuphakela yonke imihla phuma nawe uyozifunela umsebenzi wambulala umntana makhosikazi okona kubaluleke kakhulu kukuba masimanyaneni singabafazi ukuze sikwazi ukulwa ngempumelelo lomkhuba ngoku xa silapha sicinga abazali abahlala ngabanye emakhayeni bethu sicinga olasizi lala nkosikazi ishiywe ngumntanayo ebeyizamela sebenzela umzali wakhe sicinga abahlali baseCwenge abalapha namhlanje bazothi no bail uba xa bebuyele eCwenge nesisigebenga inoba sawufika esibenzeni yiyo loo nto sisithi no bail kulokwesisidlwengu sisithi simile siyirhubusana sithi justice for Sisanda justice justice for Sisanda justice
Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zezwe litsha online TV ndiseQonce.